Видза оланныд. Менӧ шуӧны Алёна Шомысоваӧн. Ме чужи Кулӧмдін районса Скӧрӧдум грездын. Гижа челядьлы кывбуръяс, мойдъяс, висьтъяс да повестьяс. Дзодзылыс вомад пырас. Вӧрса видз вылын куртам турун. Мудза да шлапкыся вода турун юр вылӧ. А пӧчӧй шуӧ: «Эн ланькӧдтя, дзодзылыс вомад пырас». Пыр жӧ и чеччышта юр вылысь да бара кутчыся куранӧ. Тӧдӧ ӧд, мыйӧн повзьӧднытӧ. Шлочкан гаг. Шлочкан гаг аддзигӧн век нюмӧй петӧ. Бара на ворсантор сюрис. Босьта кык чунькостӧ да кывза шлочкамсӧ. Сьӧлӧмыс-ӧ тадзи тіпкӧ, либӧ лыыс кротшкӧ. Сэсся пукта кутшӧмкӧ пӧв помӧ мыш вылас. Китӧ он на удит вештыны, сійӧ сынӧдас нин качӧма. Лэбигмозыс бергӧдчас да и кок йылас бӧр сувтас. Мыйӧн нӧ йӧткыштчӧ-а? Ачыс ичӧт, а выныс ыджыд. Льӧмпу. Ичӧтнам зэв ёна радейті сёйны льӧм. Тушӧй ичӧт да, киӧн ог судз, кӧть и вылӧ чеччыштлӧмӧн. Сӧмын куранӧн и верман крукыштны вожйӧдыс да вынӧн лэдзны асланьыд. Колисны вояс. Ме нюжалі, а льӧмпуыс ляпкаліс, вожъясыс му бердлань ӧшйисны. Ӧні и дзоля кага вермас ачыс судзӧдчыны льӧм тусьясысла. Кадыс ӧд сэтшӧм: кодӧскӧ нюжӧдӧ, а кодӧскӧ ляпкӧдӧ. Вӧр-вакӧд ӧти сьӧлӧмӧн. Джуджыд туйын пӧвстын мыш вылын куйла. Енэжыс чай сетасянь ыджыдчис-ыджыд гора дзулян. Код пытшкын ме ӧні, и менӧ кытшалысь видззис. Да мый сэні видззис, ставнас му шарыс. И шондіыс быттьӧ сылӧн гӧрдззӧмыс. Му весьтын зымвидзысь турунзаясыс чайтчӧны пуясӧн, а бобувъясыс лэбачьясӧн. Му бердын куйлігӧн кылан асьтӧ сэтшӧм ичӧтӧн, быттьӧ пӧрлан гагйӧ. И кутшӧм лӧсьыд лоны тайӧ здукас вӧр-ва войтӧн, а оз мортӧн, тіпкыны вӧр-вакӧд ӧти сьӧлӧмӧн. Гаг. Вӧрса катшасин вылын узьӧ гаг. Вӧсни кокнас шамыртӧма ас бердас ӧти сыр. Быттьӧ полӧ усьӧмысь. Либӧ жӧ сотан шондысьыс тадзи сайӧдчӧма. Уна колӧ ичӧт гаглы. Малямуш. Пӧлӧзнича дзоридзӧ сунгысьӧма шӧвк малямуш. Ма чукӧртӧ. Зэв окота шылькнитны сійӧс. Гӧна вижасьӧ да пасьыс вывті нин басӧк да. Но ог лысьт. Чушкӧмысь пола. Ӧтчыдысь сатшкыліс нин чунь помам емсӧ. Кӧрт емсьыд сё пӧв дояджык. Со и ылысянь видзӧда малямуш вылас, видзӧдласӧн малышта.